أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, тахана вай чудаьлла долчу безачу мархий батта чохь вай хьахор ду, иншааллахӀ. Дуьххьара хӀара марха кхабар, кхуьнан дозалла, хӀара марха кхабар хӀун ду? Сий долу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел леррина лелийна кху мархий болх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марханаш кхабарца вайн мел дукха пайданаш бу, صوموا تصحوا, марханаш кхаба могуш хир ду шу аьлла. Хьатта, яъни, и мел лоьхуш болчарна муххале а, мел лоьхуш муххале а. Амма адам тахана диеташ лелош, кхин лелош, хӀара лелош, аз дала гӀерташ, могушалла тайа гӀерташ лела. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь иӀжаз гучу ма яьккхира вайна: صوموا تصحوا, марханаш кхаба, могуш хир ду шу аьлла. Сий долу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг ду иза. Марханаш кхабарехь уггар деза марханаш муьлхарш ду аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриг юкъа кхаьбна долу марханаш ду, Дауд марханаш аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Дауд марханаш хӀун ду? Цхьана дийнахь марха кхобуш, шолгӀачу дийнахь ца кхобуш, юха дийнахь кхобуш, юха дийнахь ца кхобуш, иштта дерриг юкъа марханаш кхабар. Уггаре деза долчу Дауд марханех дара уьш аьлла. Амма хӀара мархий батта чохь долуш долу фарз марха, цуьнгахь вайна АллахӀ Дала яийтина еза хан ю иза шен чохь цхьа оцу. Оцу мархий баттах хьалха вай дӀабахана болу салафу салихьаш, Дела реза хила царна массарна, уьш хиллера хӀара мархий бутт тӀебогӀуш, бутт цӀинлуш шайн, яъни марха кхана лаца деза аьлла бутт гичахь, маьхьарий хьоькхуш, церан ярташкахь маьхьарий хезаш хилар: «Аллаху акбар, Аллаху акбар», дукха хазахетий, самукъадолий. Тахана хӀара мархий бутт тӀебеача цхьаболу нах вайна го сингаттаме, гӀайгӀане болуш. ХӀинца марханаш кхаба деза, кху шура ма йовха хир ю вайна, кху шура шуна хаьий, хӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, и къематде мел довха хир долуш ду. Цхьа кхин хиллал малх герга а балийна, адам хьеш кхехкаш долу йовхачу дийнахь, вай лаьттахь дагардечух 70 000 шара барамехь лаьттар долуш ма ду къематчу де. Амма цу денна ахь хьайн кечам бичахь марха, хьайна фарз дина долуш долу марха кхаьбча, оцу денах Дала хьоьх къинхетам бина фарз ма бора мархий бутт. Ахь марханаш кхаьбча, и марха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла, марха санна хьуна яйина, тӀехула тӀехӀуттур ю иза ӀиндагӀ деш аьлла, къематчу дийнахь. Ши ракаӀат суннат ламаз деш санна, дуьнен чохь ахь дина долу ламазаш Дала и 50 000 шо зама бусулбачу нахана сиха дӀайохуьйтур ю, паргӀат атта хетар ю царна ма аьлла. ТӀаккха хьуна хӀун ду, хӀай лераме бусулба ваша? Цхьаболу нах, мушрикаш, кафирш, мунафикъаш, уьш эзар шерашкахь, оцу къематчу дийнахь шайн хӀун хуьлу а ца хууш лаьттачу дийнахь, АллахӀ Дала ши ракаӀат ламаз санна хьайн хан яц я ца лаьа хьуна, ӀиндагӀ бухахь хьо лаьтташ. ТӀаккха хьуна хаьий, хӀай лераме бусулба ваша, хӀай лераме бусулба йиша, хӀара мархий бутт АллахӀ Дала хьайна фарз бина болу, кхуьнгахь чам кхеташ, лаа а лууш, де довха мел хили, АллахӀан хастам беш, айхьа хьоьгуш долу, хала долуш долу, хьайна хилла долуш долу хӀума АллахӀ Дала ша бекхам бийр болчарах ма ду иза. ХӀунда аьлча сийдолу элчано ца боху шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل عمل ابن آدم له، الحسنة بعشر أمثالها». Элчано ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: хӀора Адам воӀа еш йолу Ӏамал, цунна АллахӀ Дала цо дина долуш долу дика хӀума бахьана долуш иттуза сов доккху иза, إلى 700 ضعف, 700 000 кхин сов а. АллахӀа шена луучун. 700 сов а ахь дина долуш долу дика са доккху боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма мархий баттахь 70 000 кхин сов довла хьан кхечу беттанашкахь чул а. Юха, يقول الله عز وجل, сийдолчу АллахӀ Дала ма боху: إلا الصيام, марханаш доцург аьлла. Кхин йолу Ӏамал иштта са йоккху ша, марханаш аьлчи боху Дала: فإنه لي وأنا أجزي به. И марханаш шена ду боху Дала. Ша бийр бу царна бекхам. ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي. Дала боху, сан дуьхьа, ша аьлла-кх, АллахӀан омра ду-кх суна хезнарг аьлла, хьайн Делан омра кхочушдеш ахь дича, АллахӀа боху, ша бах аьлла, шен омра кхочушдеш боху Дала, шен дегӀан лаам, ша дууш долу рицкъа, молуш долу хи, ша долу хӀума шен дуьхьа аьлла, оцу мархий бутт чохь собаре хилларг ву иза, أنا أجزي به боху Дала, ша бийр бу ша цунна бекхам. Яъни бохург ду, кхидолу Ӏамалш, Ӏибадаташ, иттуза, 70 сов догӀу ша боху Дала Ӏамалш. Марха доцург, мархана ша бийр бу ша бекхам. 70 сов даьккхича Ӏан гӀерташ вац АллахӀ. 70 сов даьккхинарш уьш-м ша хьахийна хӀума ду, амма марха аьлчи боху, хӀан-хӀа, Дала, أنا أجزي به, ас айса бийр бу цунна бекхам. Яъни АллахӀ Дала бохург ду, ша реза вийр ву шен лай боху цо. Тахана хьо Дала хьайна тӀедаийтина мархий бутт чохь, хаза хир долуш долу мархий бутт чохь реза хилла Далла хастам бан хьо волавелча, хьо мархахо бан волавелча, АллахӀ Дала олу-кх, ша бийр бу ша хӀокху шен лайна бекхам. Иштта, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, шаьш кхобуш долу марханаш вай муха кхаба деза? Реза долуш. إيمانا واحتسابا. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аллара, ийман санний, ийманах вуьззина волуш, ийманах юьззина йолуш, ахь марха кхаьбча, ахь марха лаьттача, кхана Делан шен дуьхьа кхобур ду-кх аса аьлла, хьайна мел хала далахь, йовха елахь, муха далахь, и атта далахь, и марха ахь кхаба долийча, Делан шен дуьхьа бай, АллахӀан юьхь бай лууш, кхин хӀума доцуш, ахь ниет дина и марха кхаба вай дуьйладелча, АллахӀ Дала тӀаккха хӀун хуьлуьйту оцу стагана? غفر له ما تقدم من ذنبه. Сийдолу Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цул хьалха цо мел дина къинош хила ца хилча санна Дала гечдо царна. СубхьаналлахӀ. Хьуна хӀун хаьа, хьай лераме бусулба ваша? Хьуна хӀун хаьа, хьай лераме бусулба йиша? Там бац, герга дац, АллахӀ Дала ахь цӀена ниет дина тахана марха кхаьбча, тахана багахь марха а долуш, АллахӀан дуьхьа ахь Ӏамал йича, кхана догӀу долчу къематдийнахь айхьа дукха дина долу къинош, хьо дохко вала ца кхиъна долу, я кегий къинош, уьш Ӏа дукха а долуш, Далла хьалха даккхий а долуш долу хьайн къинош. Вай ма дукха ду къинош. Вай дийнахь бусулба бӀаьргаца, маттаца, хазарца, аларца, дахарца, леларца, Ӏоттарца, массо а хӀуманца вай деш долу къинош. СубхьаналлахӀ, ма дукха ду уьш. Бусулба стагана даккхий хета ма деза, ша мел деш долу къа. Дохко вуьйлуш хила ма веза бусулба стаг. Иза вай дукха долуш долу къинош, царах лаьцна, оцу къинойх лаьцна хӀун эр дара? Хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша. Хьуна луур ма дара уьш дӀадовла. Иза Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш къематдийнахь хьайн хьеха а ца деш, дан а доцуш санна хила луур ма ду хьуна. Хьай лераме бусулба ваша, вайна луур ма ду и къинош вайша хьаха а ца дан, дӀадаьлла хила. Тахана нах тӀе Ӏиттабелчи, нахана ваьш гичи, вайгахь мегар доцуш, хаза доцуш долу хьо Ӏаччахь ахь деш долу къинош. И къинош АллахӀ Далла гуш, АллахӀ Дела тӀе Ӏитталуш къинош ду. Уьш Дала къематдийнахь гуш ву дахь нахана хьалха. Хьо юьхьӀаьржа хӀотто луур дара хьуна, я Дала уьш гечдина хьулдан луур дара хьуна. Вайна хӀоранна луур дара: اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. Я АллахӀ, тхан гӀалаташ хьулде ахь, я АллахӀ, бохуш доӀа дан дезаш ду-кх вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехьехна-кх вай: اللهم استر عوراتنا. Я АллахӀ, тхан къинош, тхан сакхташ хьулде ахь тхан, бохуш. ДоӀа де бохуш, Элчано тӀе ма хьехна вай. И доӀа бу дукха баха дезаш ду вай. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий. إيمانا واحتسابا, ахь и марха кхаьбча, хьеста деш, яъни ийманца, ниет чӀогӀа долуш, Делан шен дуьхьа бай, кхин цхьа а хӀума лууш доцуш, АллахӀан дуьхьа ахь марха кхаьбча, غفر له ما تقدم من ذنبه. Цунна хьалха дӀадахана долу къинош дерриш гечдо Дала. Герга ду шуна, хьай лераме бусулба вежарий, вай къинош Дала гечдийр ду шуна. Сийдолу Элчано хьан боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслим чу дийцина хьадис ду иза. Иза إيمانا واحتسابا, цӀеначу нийятца даггара ахь Делан шен дуьхьа марха кхаьбча, АллахӀ Дала гечдо шуна вай. АллахӀ Дала вай къинош гечдина вай кӀелхьардохур ду, иншааллахӀ. Хьай лераме бусулба вежарий, нагахь санна вай марха а лаьцна, шайтӀан хутӀа вацаш ю. Аса гӀулчаш санний, оцу шайтӀано шен гӀулчаш царна вуьгу стаг Ӏамал йохаяре. Цундела ваьш тахана марха лаьцча, ваьш багахь марха долчу хенахь, хьай лераме бусулба вежарий, Хьалераме бусалба вежарий, вай хила деза меттанаш лардеш, бӀаьрсаш лардеш, хьекъал, хьайн ойла, хьайн хазар, ша долу хьайн дегӀ лардан дезаш ду хьан мархий бутт. Марха ша савм боху, яъни ал-имсак боху маьӀна, вухкхетар боху маьӀна ду. Декъа цӀена юучух, молчух вухкхетта Ӏан везаш вац марха кхобуш волу стаг. Марха кхобуш волчун матто марха кхаба дезаш ду, яъни гӀийбат ца деш, нахана ца луьйш, боьха къамел ца деш, хьайн марха долчу хенахь, доцчу хенахь ду иза, делахь мархий баттахь муха ле ду иза. Хьайн багахь марха долчу хенахь, ал-савм имсак хилча, сацар хилча, хӀуманах вухкхетар ду иза, хи маларх вухкхетар ду иза, юучух, молчух вухкхетар ду иза, зудчо, стаго вовшийн пайда эцарх дийна чохь юхкхетар ду иза, марха багахь долуш. Иза оцу марха багахь долуш юхкхета везарг, маттах вухкхета веза, гӀо дерг дийцарх, гӀийбат дарх, иштта лергашах вухкхета веза, яъни гӀо долчуьнга ла ца дугӀуш. АллахӀ Дала бусалбачу нахана куц далочу хенахь хӀун аьлла? «إذا مروا باللغو مروا كراما». Эрна дерг шайна тӀекхаьчча, эрна дерг дуьйцуш долуш, пайда боцу къамел шайна хезаш долуш, тӀекхаьчча, «مروا كراما», лерамца тӀехбовлуш бу бусалба нах. АллахӀ Дала ша реза волуш болу шен лайш хьахийначу меттехь: «إذا مروا باللغو مروا كراما». Уьш бу-кх уьш, шаьш аьсха долу, осал долу хӀума шайна дуьйцуш хезчи, цуьнан уллешхула тӀехбовлий дӀабоьлхуш. «مروا كراما». ЛадоьгӀуш ца лаьтта уьш, къийсалуш ца лаьтта уьш. Осал мел долчу хӀуманца къийсавала везаш ма вац. Ша мел долу хӀума цуьнга дӀа а олуш, схьа а олуш, цунна тӀехь толам баккха гӀерташ, хӀан-хӀа. «مروا كراما». Ӏад витина дӀавоьдуш. «وإذا مروا باللغو مروا كراما». Уьш бу уьш, пайда боцчу хӀуманна, къамелан шаьш тӀекхаьччи, тӀехбовлий, лерамца дӀабоьлхуш. Яъни, оцу хӀуманна лерам беш бохург дац иза. Шен дегӀан лерам бен, и хӀума Ӏад дуьтий, осал дерг, гӀийла дерг, ледара долуш долу хӀума, иза Ӏад дуьтий, тӀехбовлуш берш бу уьш. Хьалераме бусалба вежарий, вай марха кхаба деза бӀаьргашца, марха кхаба деза маттаца, лергаца, дагаца, хьекъалца. Маца кхабар ду хьоьга иштта? Ахь марха кхобучу хенахь Дела хьахорца. Ахь АллахӀ хьехош хилчи, уггар шайтӀа хьох долуш долу хӀума хӀун ду? АллахӀ хьехор ду. Ахь АллахӀ хьехор дитинчу хенахь шайтӀа хьуна тӀегӀерташ ду. Ахь Дела хьехош мел ву, хьох долуш ду иза. Хьалераме бусалба ваша, хьалераме бусалба йиша. Ахь азкараш дой тӀаккха, эрна хан ца йойуш хьайн марха багахь долчу хенахь, доцчу хенахь. ХӀокху мархий баттахь уггар еза хир йолуш йолу Ӏамал, 70 000 сов юьйлуш хилча хьайн кхечу хенашкахь чул Ӏамал, хьо муха Ӏийр ву тӀаккха, эрна хан йойуш мархий? Хьалераме бусалба ваша, хьалераме бусалба йиша. Вай хӀокху мархий баттахь къаьсттина чӀогӀа Ӏибадатан машгӀул хила дезаш ма ду. Хьалхалера вай салафус-салихьаш, Дела реза хила царна, хӀара мархий бутт тӀекхаьчча, ша долу хӀума охьа а дуьллий, оцу мархий баттана паргӀат бовлара уьш. Кхидолу Ӏибадаташ Ӏад дуьтий, деккъа цӀена уггар деза-деза хӀума хӀун ду хьожуш хӀокху мархий баттахь, и леладора цара. ХӀунда? Церан Ӏулуввул хӀимма яра иза, уггар лакхара хир долу хьекъал дара иза. Уггар къиммат оцу хьекъал бохь бара иза. Цаьргахь хилла болу. Уггар лакхара хир долу хьекъал дара цаьргахь. ХӀунда хьекъал долуш волу стаг уггар лакхара хӀума даккха гӀерташ ма ву даимна. Сийсазчу хӀуманна, кӀезачу хӀуманна реза хуьлуш бац иза. Хьекъал лакхара долуш долу хӀума. ДӀо шакал, гиена, жӀаьла санна, даьӀканна реза долуш ца хуьлу, лом санна лакхара долчу хӀуманна, аьрзо санна лакха хуьлу лела, хьекъал ира долуш долу хӀума. Лакхара хӀума деза царна. Цундела и сахьабаш, Дела реза хила царна. Цундела и табиӀинаш, салафус-салихь вай диканаш, аимматаш уьш хиллера, и мархий бутт тӀебеача муххале къаьсттина. Дуккха а мела хуьлуш долу хӀума лаха а лохуш, оцу Ӏибадатан паргӀат бовлуш хилла уьш мархий баттахь. Вай бохург дац, ши ког дӀа а хийций, цхьа а болх ца беш, тӀекӀалваьлла Ӏан веза хьо. ХӀан-хӀа, хӀора хӀуманна шен хьакъ дӀалуш. Ламаз дечу хенахь ламазан хьакъ дӀалуш, зикр дечу хенахь Дела хьахор, хьайн Ӏамал елахь, болх балахь, хьайн болх а беш. Амма Дела хьехор дитина воцуш. ХӀокху мархий баттахь ахь динчун хьо цкъа а дохко вер вац хьуна, лераме бусалба ваша. Муххале а, къематчу дийнахь хьо чӀогӀа дохко ваьлла хьаьвзар ву хьуна, айхьа мел дукха Ӏамал йичи а хьаьвзар ву хьуна хьо дохко ваьлла. ХӀунда хьаьвзар ву? Я АллахӀ, кхин сов йина елира-кх аса. Ца йинарг хьаьвзар ву, воьлхур ву. ХӀокху мархий баттахь Ӏамал, Ӏибадат шен са ца яьккхинарг кхана догӀу долчу къематчу дийнахь воьлхур ву. Я АллахӀ, йина елира-кх ша и Ӏамал. «يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا». Хила велира-кх ша хьенех, минех доттагӀа. Оцу гӀо доттагӀашца сакъера а вахана, дӀоге а вахана, шайтӀана къамел дина, осала къамел дина, багахь марха долуш ша, Ӏибадат ца деш ша Ӏийна, чӀогӀа дохко вер ву. Амма Ӏибадат динарг дохко вер ву, я АллахӀ, кхин дукха дина делира ша и Ӏибадат. Цхьа а минот, секунд эрна а ца йохуьйтуш. АллахӀ Дала елла йолуш йолу, уггар хаза хир йолчу хенашах хан ю мархий бутт, уггар дукха адамийн мел баккхийта Дала зер дора тӀетесна, АллахӀ Дала луш ду хӀара, хӀара далар ду шуна, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, АллахӀ Дала делла долу шен ниӀмате, къинхетамашха къинхетам бу шуна хӀара, ялсаманин неӀарш хьайиллина шуна кху батта чохь, АллахӀ Дала жоьжахатин неӀарш тӀекъевлина шуна, АллахӀ Дала оцу жоьжахатех лардойла, ниӀмате шен ялсаманеш лойла вайн Дала. Кху мархий батта чохь уггар коьрта кхин хӀун ду марха кхобуш волчун? Буьйсанна гӀоттуш Ӏибадат дар. Буьйсанна хьала а гӀаьттина, жимма хьайн наб кхеттачул тӀаьхьа, цхьа кӀеззиг наб йойуш, и тахӀаджуд деш, хьо гӀаьттичи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг иза ма ду: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». ЦӀена даггара долчу нийятца гӀаьттинарг мархий батта чохь, цунна хьалха мел хилла къиношна Дала гечдийр ду. АллахӀ Дала сурат Фуркъан чохь: «وعباد الرحمن». АллахӀ Дала шен Рахьман бохуш йолу цӀе, сов тӀех чаккхе йоцу къинхетам берг бохург ду Рахьман. Оцу АллахӀа шен сифат Рахьман санна, оцу Рахьман бохуш долчу сифате бехкина лайш муьлш бу? Ӏибадур-Рахьман, оцу къинхетаме волчу, цхьа а чаккхе йоцу къинхетам болчу Делан лайш. Иза АллахӀа шен къинхетамца хьарчийна болу лайш бу уьш. Ша къинхетам тӀебоьттина болуш болу лай куьцаш Дала дуьйцучу меттехь, сурат Фуркъан чохь: «وعباد الرحمن الذين يمشون». АллахӀ Дала боху: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». АллахӀ Дала боху, шен къинхетаме волчу Делан лайш бу уьш. «الذين يمشون على الأرض», лаьттахь лелаш берш бу уьш, «هونا», паргӀат лелаш берш бу уьш. Бузабелла лелаш берш бац уьш, Ӏуьрдигаш санна, москалш санна. Кураллаш еш лелаш берш бац уьш Делан лаьттахь. Нахана тӀехь бохь баккха гӀерташ берш бац уьш. «يمشون على الأرض هونا». Лаьттахь паргӀат лелаш берш бу уьш. ЧӀагӀбелла лелаш бу уьш. ПаргӀат лелаш берш бу уьш лаьттахь. «الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Сонта наха, хьекъал доцучу наха, жахӀилш, шайна тӀе пӀелг хьажийча, я шайна Ӏоттарийча. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Шайга сонта наха, хьекъал доцучу наха Ӏоттарийча, цара олу: «Салама», маршалла хила шуна. Яъни бохург ду. Хаза къамел до цара. Хаза вистхуьлу иза. Яъни хьан маж ма ю, аьлча, сонта стага. Шен ваджиб йолуш йолу, фарз йолуш йолу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даим лелийна йолуш йолу, ахь маж лелийча, цхьаъ вер ву хьуна и Ӏоттар еш ву. Мегаш дац, хӀун дан лелайо ахь, модный дац, хаза дац иза, аьлла, цхьа хӀуманна Ӏоттар еш. Шен Ӏилма ца хилар тера динехь долу Ӏилма. Дуьненан цхьа цунах хаа хир ду цунна. «إذا خاطبهم الجاهلون», оцу жахӀилчу наха шайна Ӏоттарийча, ирхъолла мохь хьоькхуш ца хуьлу иза. Дала боху: «إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Хаза дош олий, дика ду. Нисбаха. ДӀавоьду. Девнаш ца до, къийса ца ло цуьнца. Я, масала, хьиджаб тиллина бусулба йиша дӀайоьдуш. И хӀунда тиллина ахь? И юьхь дӀа хӀунда къевлина ахь? Месаш дӀа хӀунда къевлина ахь? Хьайн далийна месаш хӀунда ца гойту ахь? ХӀара хӀунда ца гойту? Шен хьекъал ду моьттуш, шен хӀума хьуна чу тоьттуш бу уьш. Оцу меттехь оцу бусулба йишас хӀун эр ду тӀаккха, Ӏибадур-Рахьман юкъа йоьдуш хилча? Дала шен къинхетам хьарчийначарна юкъа бусулба йиша яхча, цо хӀун эр ду цаьрга? «إذا خاطبهم الجاهلون», жахӀил наха шайна Ӏоттарийча, «قالوا سلاما». Хаза дош аьлла, дӀагӀур ю-кх. Дала аьтто бойла хьан. Дела реза хила хьан, дика ду, и дийр ду вай. Девнаш а ца дохуш, цаьрца хьуьхвелла къийса а ца луш, хӀоранна кочу а ца гӀерташ, дӀа хӀума аьлла аьлча: «إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». ЖахӀил наха шайна Ӏоттарийча, цара олу маьрша хир долу хаза дош. «والذين», Дала кхидӀа боху, «والذين», уьш бу уьш, и бусулба нах, и дика бусулба нах, ша шен къинхетам тӀебоьттинчарах болу бусулба нах бу уьш, «والذين», билгалбеха уьш Дала, и бусулба нах бу уьш, «يبيتون لربهم», шайн Далла буьйса йоккху цара, «سجدا وقياما», буьйсанна хьалагӀовттий, АллахӀа цхьанна сужуд деш. АллахӀан сужуд деш, буьйса йоккхуш берш бу уьш. Иза цо хӀун гойту вайна? Буьйсанна чохь гӀатта а гӀаьттина деш долу Ӏибадат, АллахӀ Дала ша къинхетам тӀехьарчийна болу лайш бай деш долу ци гойту вайна. И Ӏибадат хьоьга цкъа а далур дац хьуна Делан тавфикъций бен, Дала хьуна ницкъ беллачий бен. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дукха везаш волу шен сахьабичуьнга хӀун аьлла? Шена мел дукха веза хьо аьлла шен асхьабига Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь бахалахь, аьлла цо. Шена хьо АллахӀан дуьхьа дукха веза хьуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабичуьнга. Ахь дукха бахалахь: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». «АллахӀумма, хӀай сан Дела», али, доӀа делахь боху Элчано, Ӏалайхиссалам, шен доттагӀчуьнга. Массаьрга бохуш дац цо, цхьаьнга аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, шен доттагӀчуьнга, шена Делан дуьхьа дукха веза хьо. Ахь алалахь иза аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, весет дина шен сахьабичуьнга. «أعني», я АллахӀ, гӀо дехьа суна, «على ذكرك», хьо хьахавар тӀехь гӀо дехьа суна. «اللهم أعني على ذكرك وشكرك». Айхьа мел деллачу ниӀматан баркалла ала ницкъ лохьа, хастам бан, я АллахӀ. «وحسن عبادتك». Хьо реза волуш долу нийса суннатца Ӏибадат дан ницкъ лохьа суна. «حسن عبادتك» хӀунда боху цигахь? «أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Дика хир долуш долу Ӏибадат. Ӏибадаташ бес-бесара ма ду адамо. حسن العبادة хӀун ду? Суннатца Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма-дарра, АллахӀ Дала хьайна тӀе ма-диллара, Далла ма-лаъара, Элчано хьайна билгал дина, цо ма хьеххара долуш долу, хаза хир долу Ӏибадат ду иза. «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, гӀо дехьа суна. «على ذكرك», хьо хьахаварна тӀехь, хьо дагахь латтаварна тӀехь. «وعلى شكرك», хьайна баркалла алар тӀехь гӀо дехьа суна. «وحسن عبادتك», нийса хир йолу Ӏибадат, нийса хир долу Ӏамал яр тӀехь гӀо дехьа суна, я АллахӀ. Суннат тӀехь нисвехьа со, я АллахӀ, бохург ду иза. Ахь и дукха бахалахь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, шен сахьабичуьнга хьийхира иза. Иза вайна, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу суннатехь вазар хуьлу хьуна. Хьуна цкъа а оцу хьадисо хӀун хоуьйту? Цо доьхуш ма ду шена, я АллахӀ, Ӏибадат деш волуш а: «أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Хьо хьехо, я АллахӀ, хьайна хам бан а, хастам бан а, хьайна хаза хир долу, хьо реза волу Ӏибадат дан ницкъ ло суна. Вай дехьа дийш ду хӀора дийнахь. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен дукха везаш волу сахьабичуьнга весет дина, цо вайга хьалуш, вайга хьаделла и. Вайга хьакхаьчна и тахана, хьуна дӀахезна иза, хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша. Ахь ала тӀаккха хӀора дийнахь сих-сиха: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, суна гӀо дехьа хьо хьахавар тӀехь, хьайна хам бар тӀехь. Я АллахӀ, гӀо дехьа суна хаза хир долу, нийса хьо реза волу Ӏибадат дар тӀехь. Вай хӀора дийнахь и доӀа дичи, тӀаккха АллахӀ Дала шен ниӀматца дойтуш ду хьоьга Ӏибадат шен нийса. Масане Ӏибадат деш стаг ву, Дала шега де аьлларг деш воцуш, къа а хьоьгуш, хӀотта а хӀуттуш, хьух волуш, Далла Ӏибадат деш ву ша бохуш. АллахӀа шегара къобалдийр ду, дац ца хууш. Ахь нийса хир долуш долу хьусну Ӏибада хилча, нийса хир долу, хаза хир долу Ӏибадат, и хӀун ду? Суннатца, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина долуш долу зикр, Дела хьахавар ду иза. Дийнахь, буса вай латтадуьйш долу маттехь. «أكثروا لا إله إلا الله، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Аша алийша, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, хӀинца а хӀокхул тӀаьхьа аша алийша: «لا إله إلا الله تفلحوا». Декъал хир ду шу. Дийнахь, буса Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, базаршка дӀа а оьхуш, шаьш лаьттачаьрга тобанашка тӀе а оьхуш баьхнарг ду-кх иза: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Алийша, АллахӀ цхьаъ ву, декъал хир ду шу аьлла. Хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, аша дийнахь, буса Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «غرس الجنة», ялсамане кхиам бу шуна аьлла шуна зикр дар, ялсамани чохь шуна дитташ духуш, ялсамани чохь шуна бошмаш юхуш хӀума ду иза: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا», декъал хир ду шу ала: «لا إله إلا الله، سبحان الله، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله، الله أكبر، والحمد لله». Ахь и массаза олу, АллахӀ Дала ялсамани чохь дитташ дугӀу хьуна. Оцу лекха хир волчу Дала суна, шуна гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала со, шу шен лазаме хир долу Ӏазапах лардина, шен беркаташ, ниӀматаш санна, шен ниӀмате ялсамане дигойла. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.